استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وصل على من نوى به شيخنا الفاتحة. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين وظهر الظاهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عن adapun lidah, maka lidah ini yaitu dijadikan bagimu ini lidah ilat muntung karena membanyakkan dengan dia akan zikrullah ta'ala. Jadi mulut yang dijadikan oleh Allah ini hikmatnya digunakan memuji lawan berdoa kepada Allah ta'ala. Jadi mun kada memuji berdoa, mun kada berdoa memuji. Dan banyaki, jangan sedikit. Mudah-mudahan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkat wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala, dan berkat guru-guru kita semua, mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala menyampaikan kita semua kepada hadrahnya Allah subhanahu wa ta'ala. Tidak ada cita-cita kita, tidak ada keinginan kita selain kita dimasukkan ke dalam hadrahnya Allah subhanahu wa ta'ala. Dan langkah pertama untuk sampai kepada Allah ta'ala, usahanya, ikhtiarnya banyak-banyak berzikir kepada Allah ta'ala. Tersebut di dalam kitab-kitab suluk bahwasanya untuk sampai kepada Allah ta'ala macam-macam memang wiritan dan zikir yang dibaca. Maka dari wiritan-wiritan dan zikir itu sholawatlah jalan paling cepat untuk mendekatkan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Mari sama-sama kita galakakan sholawat pribadi kita masing-masing. Baca salawat setiap hari, sallallahu ala Muhammad, itu paling kada. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Berapa? Ya setidak-tidaknya 1000, bisa lebih. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Dan itu dilakukan kalau bisa beristilah, duduk menghadap kiblat, berzikir kepada Allah dan mendoakan Rasulullah. Jadi di dalam sallallahu zikir kepada Allah, ala Muhammad itu mendoakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi salawat itu hakikatnya berzikir juga kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan afdalul qurbat, afdalul azkar, paling bagus untuk mendekatkan diri kepada Allah buat orang awam adalah banyak-banyak membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namanya siapa? Bismillahirrahmanirrahim. Sanaituki
coba kita model program susun, dan mudah-mudahan pengajian kita berlanjut dan berlanjut keterangannya sampai kepada tahap akhir untuk berusaha mendapatkan sampai ke istana dan ke hadrat. Mau muda mau tua, kalau memang rezekinya kada lain. Kalau kada rezekinya memang kada kawa dipaksakan. Rezeki itu sudah betulis. Jadi kalau inya hendak dapat ilmu, pastinya mendapat. Kalau inya memang kada dapat ilmu, pastinya kada mendengar. Nah, jadi langkah pertama muntung kita ini bajikir, bapender lawan Allah, memohon Rasulullah ditambahi rahmat. Itu ja utak kita. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad atau sallallahu ala Muhammad. Nang dipandiri ini Allah memintakan lawan sidin agar rahmat itu turun bertambah-tambah kepada Rasulullah. Itu jangan dipinta. Jadi hati kita, utak kita dipaksakan sedikit dengan bantuan muntung untuk menghadapi baparak lawan Tuhan. Minta. Jadi utak kita, hati kita dikarasi. Nya hati ini lawan utak ini dahanu liar. Jak orang Banjar tuh lanjar. Lanjar tuh apa ya? Stok kemari, jalan sana jalan sini, jalan sana jalan sini. Sembahyang di masjid, hatinya di mana? Di paunjunan. Ya Allah, saking liarnya tah ngarang gen liar, lanjar. Mulai Allahu Akbar nangaran menyiapkan paunjunan hayalan. Pas sujud melihat haruan singgonolan pulang di bawah. Maginnya hati bedadas sembahyang. Utak lawan hati ini kada menghadapi Tuhan. Kita orang awam nih. Nah, coba program, ada usaha, ada perjuangan. Aku bajikir mengarasi utakku. Aku bajikir mengarasi hati dan utakku niliar.
nang hati dan otakku niliar lawan lanjar kasih to kamari. Semua salawat, semua isinya memadahkan Rasulullah itu dapat rahmat dan kelebihan dari Allah. Isinya semua, baik cerita, syair, puisi, kasidah, semua memadahkan Rasulullah itu dapat rahmat dan kelebihan itu dari Allah. Allah yang memberi lawan sidin tambahan rahmat dan tambahan kelebihan. Itu isinya. Ahli-ahli syair memperlihatkan dan memuji tentang hal itu. Nah, jadi dalilnya di Quran cukup aja, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Tahu dah bertaan babila kita membacanya babila. Kan Qur'annya itu membacanya babila, menggunakan muntung sebelum setrok dan sebelum bisu. Mungkin ada nang muntung ni berot. Kalau lagi dah bacaan. Asal nang kaya ini nyaman aja bacaan pang sudah nang berot. Berot ya, berot. Tasbih biar itu manusia gini bingung apa nang dibaca sidin tuh ya. Zikir kepada Allah ini dimuntung, memuji dan berdoa, memuji dan berdoa. Lalu bacaannya bagus, zikir nih. Di antaranya orang awam ini kita zikir salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jalan menuju Allah itu dua jalan. Ada jalan tauhidul af'al. Tauhidul af'al itu mengesahkan hati kita bahwa semua yang ada ini gawian Tuhan. Semua, mau alam, langit, bumi, matahari, bintang dan lain sebagainya, bertaan gawian Tuhan. Ini jalan pertama untuk menyampaikan kepada Allah, yaitu memandang nina hambal kada bangaran hambal lagi, mikrofon kada bangaran mikrofon lagi, meja kada bangaran meja lagi. Ini pokoknya ulahan Tuhan, itu aja ngarannya tah. Nah, setelah ini ulahan Tuhan, ini ulahan Tuhan, ini ulahan Tuhan, semua ulahan Tuhan. Berarti ulahan Tuhan. Berarti berapa ekong nambah gawi tak? Seikong je lah. Nambah gawi itu seikong je lah. Jadi melihat mikrofon ulahan Tuhan, melihat meja ulahan Tuhan, melihat hambal ulahan Tuhan, melihat manusia ulahan Tuhan, melihat binatang ulahan Tuhan, melihat langit, bumi, matahari, bintang dan sebagainya, semua ulahan Allah. Nah, kalau kayak itu nang begawi berapa ikong? Seikong. Wahidun. Nang begawi ini seikong aja. Kada ada nang kawannya begawi kecuali seikong nang itu. Arti begawi di sini maulahakan. Sebelum takbir Allahu Akbar, nyata dah gawian nang seikong itu. Lain pada nang seikong tu kada kawa menggawiakan. Bismillahirrahmanirrahim, nyata dah kada dah kawa lagi dah berpikir panjang, nyata. Alhamdulillahi rabbil alamin, nyata dah gawian nang seikong itu. Nah, kalau siang, malam, pagi, sore
selalu yang dipandang gawian sidin, gawian sidin, gawian sidin, itu aja dulu. Nah ini ngarannya lurung tauhidul af'al. Orang dekat kepada Allah dengan jalan memandang semua yang ada ini af'al Allah. Tentunya syariat jangan mereng. Kalau melihat paha bebinian nih, ini ulahan Tuhan. Melihat ulang susu bebinian, ini ulahan Tuhan. Bulik mandi wajib. Syariat mereng luput kada kawa masuk ke hakikat. Jadi lurungnya waktul buyut min abwabiha. Lurung hakikat pintunya syariat. Jadi masuknya lewat syariat yang bujur untuk memandang itu hakikat. Artinya mata ini beli lihat kenang bagus, talinga bedadangar kenang bagus. Amunnya nang mata melihat tempaha bebinian ini ngarannya memasuki hakikat lain jalan lawang. Mun masuk tuh lain jalan lawang, napa ngarannya maling. Yang lah orang tuh masuk lain jalan lawang, maling ngarannya mah jalan atap rumah maling tuh jalan longkang. Wa'tul buyut min abwabiha. Paham nggak dulu tak? Kita ya begamatan mengelola hati kita, menyusun hati kita. Mari semua jamaah kita semenyaan berdoa, mudahan sebertaan kita keluarga sampai bertahan kepada Allah Ta'ala, dimasukkan ke dalam hadrahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan, amin amin amin. Nah, jadi memandang apa aja ulahan sidin. Nah lebih-lebih pandanglah yang ajaib-ajaib, yang ajaib-ajaib, yang kita bingung, yang nyata-nyata menunjukkan gawian sidin. Nyata benar gawian sidin. Nang dibahas nih gawian sidin. Itu aja dulu. Jangan pernah dulu membahas gawian makhluk. Jangan pernah ikut bicara tentang makhluk. Nih orang lagi suluk, nih orang lagi jalan menuju Allah. Inni zahibun ila rabbi sayahdin. Oleh karena itu dia harus jangan banyak bergaul, jangan banyak ngurusin makhluk, jangan banyak mikirin makhluk. Karena kalau mikirin makhluk gimana mau fokus sama Allah. Rasulullah yahlu bighari Hira, yahlu bighari Hira, hingga ayat turun Iqra bismi rabbik ma ana biqari. Iqra ya Muhammad ma ana biqari. Iqra ya Muhammad ma ana biqari. Rasulullah berkhalwat di dalam gua Hira. Beliau datang Jibril alaihi salam, Iqra ya Muhammad, baca olehmu hai Muhammad. Beliau udah mantap, ma ana biqari, aku kada biisi gawian membaca. Karena memang udah semua yang menggawi itu sikong, nggak ada dua, nggak ada tiga. Iqra ya Muhammad ma ana biqari, aku kada biisi gawian membaca, kada bisa aku. Nang bisa tuh kada aku, nang bisa tuh kada aku. Iqra ya Muhammad, baca, ma ana biqari, aku kada bisa membaca. Iqra bismi rabbik, baca, minta tolong sama Tuhanmu. Oke, kalau minta tolong sama Tuhan. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, dan seterusnya. Allamal insan ma lam ya'lam. Al-murad bil insan huna sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Satu,
Ini jalan menuju Allah. Lurungnya memandang af'al Allah, memandang gawian Allah. Ada jalan kedua, yaitu memandang nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu tadi yang pertama tadi kan af'al, gawian. Nah, ngaran gawian Allah itu ngarannya nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jalan sederhananya, semua yang ada, semua langit, bumi, matahari, bintang, semua namanya Nur Muhammad. Tadi kan gawian Allah, ini gawian Allah, ngarannya apa? Nah, apabila dua jalan ini nang mana nang paling afdal, nang mana paling hebat, Sahibul Burdah menjawab, wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan minal bahri aw rashfan minad diyami wa waqifuna ladaihi inda haddihimi. Semua para nabi, para rasul, waqifuna, semua mundur di belakangnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Isra Mi'raj, Jibril mengisyarat, engkau hai kekasih Allah yang jadi imam. Ketika Al-Quran bercerita, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, kita sebaik-baik umat, pertanda Rasul sebaik-baik nabi, sebaik-baik Rasul. Nggak diizinkan orang sebelum Rasulullah dan umatnya masuk ke dalam surga. Kenapa? Sayyidul Anbiya wal Mursalin, yang nurnya inilah awal segala sesuatu, yang bahan bakunya inilah menjadi langit, menjadi bumi, menjadi matahari, menjadi bintang, menjadi bulan. Bahkan bahan baku inilah yang menjadi batang tubuh seluruh manusia, aslul asya. Nah, lang dipandang mana? Ujar ulama-ulama, jalan kedua. Apabila memandang kepada jalan pertama, yaitu memandang gawian Tuhan, ada jalannya, itu zikirnya la ilaha illallah. Apabila jalan kedua, zikirnya salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahwa semua alam semesta ini, semua langit, bumi, matahari, burung, bintang dan lain sebagainya adalah asalnya, bahan bakunya adalah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hingga tadi syair terucap, Burdah pun berkata, sinkron sama pendapat. Ya Sayyidi ya Rasulullah, wahai sayyidku, pemimpinku, wahai Rasulullah, khud biyadi, tuntun ulun, pianlah yang menuntun ulun menuju Allah, pianlah yang sebab menyampaikan ulun kepada Allah. Tanpa pian ulun gak bisa mengenal Allah. Ulun lihat daun bergerak baru kenal ada yang menggerakkan. Ulun lihat matahari bersinar baru tahu ada yang menciptakan matahari. Dan itu matahari dan daun adalah nurnya engkau ya Rasulullah. Ulun tahu Allah karena nur engkau ada. Ulun tahu Allah karena nur engkau nyata. Ulun tahu Allah karena nurnya sampian. Khud biyadi, tuntun ulun menuju Allah. Mani siwaka wala alwi ala ahadi. Ulun kadada pegangan selain pian, ulun kadada pingkutan selain pian. Kemana aja mata ulun memandang, sampianlah yang menuduhkan adanya Allah, sampianlah yang menuduhkan kuasanya Allah, sampianlah yang menuduhkan kebesaran Allah.
tanpa sampian ulun kada kenal Allah. Seandainya sampian kada dijadikan, semua makhluk nggak kenal Allah, maka dengan dijadikannya sampian, semua makhluk kenal dengan Allah. Langit dijadikan, bumi dijadikan, matahari dijadikan, bintang dijadikan, ikan dijadikan, air dijadikan, semua asluhu nuru sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita tahu diri bahwa tidak ada yang menyampaikan kita kepada Allah kecuali baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ma'ani siwaka wa la ali ala ahadi fa anta nurun huda. Engkau cahaya petunjuk. Kami bisa kenal Allah karena sampian. Kami bisa mengetahui Allah itu Tuhan kami karena sampian. Karena inilah hebatnya Rasulullah. Wa rafa'na laka dzikrak ay ma dzukirtu illa dzukirta ma'i. Tidak disebut aku kecuali engkau hai kekasihku disebut juga. Aku angkat kata Allah namamu, ku besarkan namamu, ku agungkan namamu, ku besar-besarkan, ku mulia-muliakan. Dengan cara apa? Tidak akan disebut aku kecuali engkau pun harus disebut. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Zikir, kalimat tauhid, azan, gitu juga. Dua kalimat syahadat, gitu juga. Sampai tertulis cerita Nabi Adam nih bingung, ya Allah, siapa Muhammad yang ada namanya di samping nama engkau? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Setelah Allah langsung Muhammad. Padahal ulun tahu jar Nabi Adam di surga ini tidak ada makhluk selain ulun. Tidak ada yang pian ciptakan selain ulun. Ulun tanya siapa dia? Hai Adam, kamu harus tahu, laulahu ma khalaqtul aflaq wala khalaqtuka. Seandainya kadada orang itu, alam gak mungkin ada. Bahkan engkau sendiri takkan kujadikan. Bahan bakumu, bahan baku alam semesta, semua itulah aturannya Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, maka dengan itu, siapa yang berani menjadikan Rasulullah sejajar dengan kedudukannya dia? Pasti seorang yang menyadari sesadar-sadarnya bahwa Rasulullah lah yang menyampaikan kepada Allah, berarti ini imam, kita makmum. Beliau di muka, kita di belakang. Beliau yang menyampaikan kepada Allah, walaupun salat zuhurnya tetap 4 rakaat, walaupun salat asarnya 4 rakaat, sama nyembah Allah, tapi ada imam, ada makmum. Ada yang mimpin, ada yang dipimpin. Imam yang mimpin, makmum yang dipimpin. Walau nuju semua kepada Allah, tapi syaratnya ya udah jelas nyata. Imam harus di muka, makmum di belakang. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Ini hebatnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah ini, jadi kalau mau tanya nang mana dua jalan tadi, maka pandanglah nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena orang yang memandang nur Rasulullah kenal sama Allah subhanahu wa ta'ala. Nggak mungkin nggak kenal. Sampai Allah bilang Allahu Akbar, sampai Allah ngomong Allahu Akbar. Apa? Orang yang mengingat kekasihku sama mengingat aku. Orang yang memandang kekasihku sama memandang aku. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada satu amalan yang dibolehkan mendoakan makhluk kecuali mendoakan Rasulullah di dalam sholat. Coba lihat, coba sederhananya. Kita nggak disuruh kan, malah diwajibkan, kecuali Allahumma sholli ala sayyidina. Nah jadi mari salawat jangan dilapas. Hati kita ngaitihi itu aja, nah itu aja, jangan ke lain itu aja. Cuma ya tadi marumah jangan tapi berjalan, nyamun sudah berjalan mereng kopiah. Apalagi mandi di batang, waduh, jacil juga pulang.
Acil ini mah tapi dada juga pulang mandi. Si kita ini mah lawas juga mandi be istilah makono. Ya Allah, lawan cawat-cawat haja. Muha kada tahu mandi di batang makono. Jaka penggono. Itu sudah waktul buyut min abwabihan gak betul. Oleh karena itu mutaba'ah Rasulullah adalah harus, mau kada mau wajib, kada boleh menanak mitihi Rasulullah kayak apa kelakuan Rasul, menanak mitihi Nabi kayak apa kayak kelakuan Nabi. Munnya kada nuruti sidin datang di mana sampai ke sidin. Nah ini yang pertama, mari kita galakakan salawat. Salawat lah lain salawat. Lakian binian salawat, zikir salawat, karena salawat itu hakikatnya zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomor dua, untuk sampai kepada Allah Ta'ala selain zikir tadi, hati kita berusaha hanya mengikihi, nah mengikihi kalimat aku, mengikihi nur Nabi Muhammad itu aja. Jadi nang mana nang jahat-jahat jangan dicengangin dulu, jangan ditihi. Apabila ketujuh memandang aib orang, menyebut-nyebut aib orang, apabila ketujuh maitihi kekurangan orang, menyambat-nyambat kekurangan orang, itulah pemantang orang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu Sayyidi Syekh Salman Al-Madani ngomong, Allahumma ghfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata Sayyidina, Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma jbur ummata Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu lah, jadi mudahan sampai bertahan kita. Ulun lah doakan dulu, jadi kita bimbai tis, maka orang sampai lawan Tuhan tuh ngarengin sampai ampe uyuh nyola sampai pian nih bulek mulai sini nuju rumah berjalan sampai bihinakam sudah. Mun masih di jalan lagi ngarengin di jalan, banyak halangan, banyak akobat, banyak rintangan yang dihadapi. Ya kenapa? Ya di jalan, pang sampai, waduh, ya kah? Sudah sampai ngarangin sampai. Jadi mun orang tuh masih pusang berarti belum. Nah itu aja tah. Siapa pemusangan maka orang itu bagaduh musang. Jangan. Nah jadi mbah mitihi nang kada bagus, ada orang misalnya napa-napakah nanang lalu aja tuh tahu lah nyawa aja tahu kada apa gerang nyawa ini kada tahu juga nih aja apa gerangnya kada nyawa lah awasnya mengisahkan ke lainnya aja apa gerang tapi rahasia lah aja awasnya mengisahkan ke lain nyawa tahu lah nang jadi buku piah terus tuh tahu kada longor. Tapi nyawa jangan bukuya-kuya lah aja ini pulang bukuya ke lain nyawa tahu lah aja tapi nyawa jangan bukuya-kuya lah ini rahasia awasnya udah gini dipadahi orang semalam jangan bukuya-kuya bertiga dah batu berempat berlima berenam pas sekampungan gara-gara jangan berkuya-kuya aja itu ngarannya tak kuya-kuya kadangnya nambah kuya-kuya lagi tak kuya-kuya bujur hanya tahu lah jadinya tuh betapi kemana aja saruan betapi nya tahu lainnya kadangnya nang model berpakaian nang busana muslim panginya betapi kistu kemari itu berbaju koko berkopiah putih kadangnya nang model tuan guru pang tahu lainnya berburut ya. Nah orang itu nggak mungkin sampai ke hadrah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muntungnya itu suka nyambati orang berarti utaknya suka mandang aib orang. Kalau aib insya Allah nggak akan sampai-sampai. Supaya sampai tutup aib orang, tutupi, jangan dipandang-pandang aib orang. Kayak apakah jahatnya orang, jangan dikuyak-kuyak. Menguyak aib maka bujur guru jar aib kada boleh. Gibah ngarannya, mun kada bujur ngarannya fitnah. Ini ada sebagian perlu diketahui oleh jamaah.
tentang keadaan parkiran kita pengajian. Ulun kan sudah berpender lawan pian dan lawan petugas. Ulun, petugas, pian, kita semua satu. Ulun, petugas, pian, semua satu. Artinya ulun sama petugas sama pian kita berkerubut untuk maulah majelis ini cocok dengan apa yang dikehendaki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, pertama memang tujuannya yang pertama-tama dulu kayak apa caranya? Majelis kita ini kadang mengganggu lawan orang. Kadang mengganggu. Hingga terlahirlah pemikiran menyamanakan pian, ma'amanakan pian. Memang secara johir nyaman lawan aman itu kayak kada kelihatan, tapi dengan bertolak pikiran kepada jangan mengganggu orang, jangan menghalangi orang, maka apapun kita lakukan asal orang jangan terganggu, asal orang jangan merasa kada nyaman. Kayak apakah walau seorang bengalih, walau seorang beuyuh. Nah, sebenarnya jakanya puluhan parkiran telah anak mandak parkir di muka masjid tuh susun, di muka jalan tuh susun, gampang. Tapi orang lewat kayak apa? Atau sat nih banyak misalnya bukakan ke jalanan, tutup jalan, tapi orang jalan kayak apa? Kasihan. Apalagi nang hendak betianan melahirkan. Ayo lewat ambulan melihat orang pengajian bebulik lah. Pas saya melahirkan di kuburan muslimin situ. Kita bertolak titik kepada kada hendak mengganggu orang, kada hendak mengalihkan orang. Kita ini rela ulun, pian, petugas semua jadi satu. Mun kada ulun bengalih, petugas bengalih. Mun kada petugas bengalih, semenyaan bengalih. Memang uyuh lapah. Tapi kita indah mengganggu orang, itu pang pedomannya. Indah menyakiti orang, indah menghalang-halangi orang. Nah, justru itu sudah banyak sedikit dan dipraktikkan. Bila ada kebakaran, bulikan, pas bulikan tutup lo jalur nang keluar supaya orang nang pemadam ini kawal dulu bakal liaran. Kan indah mengganggu orang, jangannya tang keluarakan jam-jam seorang bulik ya kalah. Keluarkan jamaah jajal di jalanan, pokoknya habis full bertahan kendaraan lawan mobil BPK kemana berjalan. Kalau ada mobil karamat nah jalan di atas kasihan inya lebih penting dari kita bulik biasa aja, inyanya saapi majahi ape kasihan inya ngong ya umman ngarantep betuyok hendak babulik ya sudah api parak dihaga. Nah, jadi kita utamakan itu dasar pedoman. Karena itu ada sedikit perubahan-perubahan yang dialami, yang pian mungkin terkajut-kajut juga datang pemugaan malam minggu ini. Nah, kenapa diarahkan ke sini, kenapa diarahkan ke sana? Itu semenyaan kada hendak mengalihkan orang. Pian melihat seorang anak yang dari belakang sini nah parkir nah. Pian melihat seorang anak imbah memarkir kan menuju masjid bertaan nih. Seandainya parkiran itu dituyukakan jalan muka sini tedundum lawan jamaah. Munnya kawa tekang tuh tahu lo tekang. Kada papa ulun lah pian tegana nang berjalan tegana nang berkendaraan tegana. Nah karsing kawaan garakan kada papa. Cuma busiah orang kampung nah anak betianan tadi melahirkan kayak penya. Mun kita tekang bapak kita juga ya Allah. Nambah jalan ke singgarakan, nambah kendaraan ke singgarakan. Hei, mbah, ajan dari nek, biar kita juga ada bapak. Tapi orang lewat kasihan. Orang kayak apa? Nah ini pedoman prinsip kita bahwa kita kada hendak nganggu orang, bisa. Kita kada hendak mengalihi orang. Nah dari karena itu nilon membacakanlah satu apa nih? Ahlinya nutrisi kehamilan dan menyusui anunya kertasnya lah bawa tertawa aja loh ini kita supaya ulun pian
jadikan ada orang guru kawa kaumpat jadi petugas anu pengajian, jadi jamaah sama aja jadi petugas juga, apa belainnya? Kita sama, ulun petugas pian sama satu mbah mun petugas menyusunkan pian mucil kada arti juga pian hendak diatur petugasnya kasih turunan kada kawa juga pian non petugas turunan ulunnya kasih datangan kada kawa juga jadi kan jadi satu bertahan artinya sama kita niat yang ulun yang jadi petugas yang jadi pian satu apa timbulkan syariatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita jadi khaddamnya Rasulullah semua. Jadi pembantunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua nggak ada beda. Nggak ada beda. Jadi jalan ada Allah nih nah. Ini masjid kela ada Allah di muka situ lawang lah nang masuk ke jalan belakang nih nang aspal nang hanyar nih lewat sini. Nah itu ujar ditutup untuk jalur kendaraan jamaah. Jadi jamaah kalau kawa jangan masuk gen situ karena mau masuk ke dundum non jamaah nang tujuh masih mbah kayak apa dang dulu nengaran lain kalangan ulun lah maham bagamat dulu nah jalur untuk jamaah jalan kaki kecuali tasmiyah. Nah kepada nang batasmiyah itu anaknya di muka imaman nih anak di tasmiyahi bermobil datang berkendaraan datang kepada haja ulun hendak batasmiyah artinya anak ulun nih katanya ulun bang masuk dia jalan situ karena andakan wadahnya di muka sini muka peimaman nih nah, ada rumah nang disiapakan sagan untuk orang nang hendak membawa anaknya batasmiyah asal di rumah mama ulun situ kejauhan kasihan kalau hujan gerimis adanya diparakakan kebetulan ada rumah muka sini nah menampung alhamdulillah bantuan sidin dah membantu juga petugas juga ngarannya nih tak ya Allah nah jadi bubuhan nang batasmiyah masuk akan ya kah masuk akan aja ke dalam mana ke jalan sini nah masuk bilanya set bepadah bujur-bujur ulun hendak membawa anak batasmiyah masuk akannya tak atau kendaraan masuk akannya tak ulun hendak manasmiyah anak leti bubuhannya kereda anaknya ini petugas dipilih tiano teliti juga bian sekalinya kada ajar ulun mah anak batasmiyah kan ulunnya anak juga aja artinya kada depan lahir kada dari abah. Nah jamaah dari arah pasar lama yang lewat muka masjid akan diarahkan terus jadi nang dari pasar lama entah dari mana pokoknya dari situ nah dari situ menuju itu diarahkan liwati masjid. Nah, arahnya bisa satu ke Semip tahu kalau sekolahan Semip tah Semip itu diadakan wadah parkiran dan itu petugas bujur juga nang bagawi tah dan di jar halaman sekda di muka itu diandaki juga parkir. Nah bila ke situ sudah mulai behibak arahan kedua lewati kuburan muslimin masuk ke kuburan ini masuknya jalan kuburan nih jadi kalau Semep terus lah jadi mau nyebut arus boleh kesini berjalan sama aja jauhnya juga nah atau putar sudah jaribuhannya jar petugas belok pak belok akan ke kuburan nah karena itu disambut bertahan oleh bubuhan petugas jadi petugas di situ belapan misalnya ya Allah malam ini misalnya timbul 10 berarti bukan kuburan 2 eko ngeluar bukan kuburan tuh berdua keluar nah jadi ini diarahkannya putarnya dari situ semua masuknya ke belakang sini semua jadi kada perlu ragu pian kada perlu tokotan di mana pian parkir pokoknya masuk ke sini bertahan nah masuk ke sini bertahan artinya ke belakang masjid nih atau parkiran nang di biasa pian tapi jalannya jalan situ kenapa kada jalan sini guru jar iya tadi indah tadundum tadi pang karena orang parkiran ke belakang tuh berjalan batis semenyan menuju masjid pian datang dari sini mahangkop jadinya mentekang kita aja bus ya orang anak ke dalam ke mobil atau apakah pokoknya kita indah ganggu orang habis
Kada hendak itu aja pijakan kita, walaupun kita bauyuh sedikit, walaupun belapah sedikit kada apa-apa, yang penting kita kada hendak mengalihi mengganggu orang. Itu aja pedoman. Aku aja sudah dari dulu ngomong mek di atas nih jakuna, amunnya ada nang merasa terganggu jangan dihidupi, kesian orang. Tapi jar bebuhan masyarakat hidupi aja ya kada apa-apa. Aku sendiri menakuni mun terganggu jaku jangan. Kalau asik besair ka apakah terganggu misalnya, maklumlah manusia kan lain-lain. Kita harus bekalah agar supaya jangan ganggu orang. Habis kada nak ganggu orang. Bujuran aku nih orangnya kedua nih bakal lahi bila orang tuh lama ngalahi aku pasti buka bapakku melawan melawan baik buka nyata selamat. Nah itu tadi dari arah nang pasar lama nih. Itu bisa jenya benang di muka kuburan tuh kena jenya terus pak belok pak, ini harus bore ini berpendar sedikit nih, terus pak belok pak, terus pak pas terus belok lo abut aja, kasihan petugas kemana aku di situ. Jemaah dari orang Sungai Jingan dan sekitarnya parkirnya di daerah Semit itu tadi. Nang dari sana topian parkirakan jadi Semit atau di Sekda tadi saksi itu. Kecuali mungkin atan hibak apa mungkin pabak kena tuh Panglima Batur yang ngatur sih. Cuma sehingga jalan kaki nah. Jadi bagus tuh karena lo warung berdiri-diri aja di situ kena bipeta nah. Nyaman tuh teh, kopi, wadai, payo, bujuran beberkat tikam bujur. Insya Allah orang yang berjalan dari Semitunya belum jual lagi jinya setengah jam jual lagi maghrib duduk inya di warung berokok apalagi TV andak pulang maginnya kadang masih sedikit lagi tapi payo yang penting menuntut ilmu. Masya Allah. Nah itu untuk kendaraan tidak ada lagi parkir di halaman masjid. Nah siapapun lah, jadi diusahakan. Kenapa kami berusaha untuk mengutamakan jamaah supaya kita kada meluak jamaah ini ya banyak ke jamaahnya kada kah cuma segan jamaah bisa cuma ada memang parkir mobil. Kalau kendaraan di dalam situ di dalam masjid tinggal pokok langit itu tadi bang sudah wadahnya terus. Nah adapun orang cacat pengarannya nih cacat nang ada stroke batisnya kada kau berdiri nang kendaraannya aja kasihan ban 3 jadi inya nih razia selamat terus mbah bertulis di muka razia kendaraan roda 2 aja lewatnya nya 3 razia roda 4 lepas juanya. Nah itu parkirnya bubuhan pian nang cacat bagi laki-laki amun ada itu di muka peimaman nih nah kada jauh kasihan berjalan parkirakan ya nang cacat nang stroke apa tuh ini di muka peimam bisa karena betakun non petugas aku ini di mana jer nah petugas pulang dilayani kan ini sama-sama ini petugas sama aja nang datang nih juga khadamnya Rasulullah juga nang petugas khadamnya Rasulullah juga sama habis papian di situ pak masuk biar ada nang kasihan jar sembahyang aja kursi roda hendak sembahyang di masjid nih umpat maghrib umpat isya umpat hajat umpat kesian nah. Jadi mereka itu nang lalakian itu diandak. Nah tahu bebinian adakah kededa? Nah bilanya ada bebinian yang cacat dan sejenis stroke, tanya aja sama petugas masuk di jalan belakang itu mungkin jalan nang parkiran mobil tuh. Aku kada kawat tuh tapi bujur bebinian awas sikan mendustai. Aku bilanya ada nang mendustai pokoknya. Ya bebinian nih paling kecil di lain sini beda dan kepada jamaah nang parkir di belakang ini kebetulan kalau hendak menuju masjid itu alhamdulillah masjid sudah membongkarakan lawang jalan hingga sana.
Jadi jalan sini kawa masuk yang kebetulan sap banyak sudah di sini misalnya, kada kawa lagi lewat. Nah jalan situ nah bisa petugas marahkan terus jalan luar masjid ada dinding tuh, terus ada jebolan lawang terus saja masuknya ke belakang masjid sini. Han semenyaan itu tahu kada memikirkan pian mikirakan juga, memikirakannya paling kada bucur nih Han kada nang tahu protes saja nih, aku ini jauh mana berjalannya jamaah atau bener kayak itulah. Jadi dia petugas kada kawa pak kami gin jauh berjalan mulai rumah sama aja kabusah baanuan kayak ini habis pikir sudah tahu lah ikam bemalaman malima ma 4 malam mikirkan ini aja rapat siang malam rapat aja terus minumannya kada kopi sehari rapat semenyaan itu gen mungkin masih lagi punya kekurangan. Dan akan diadakan itu karena di situ atau di situ ada jalur bebuka kayak itu nah bebuka akan sampaknya sampak jadi dibukakan petugas karena istilah jalur supaya nang dari muka nih kau masuk kayak itu nah so dihiga-higanya ini dia niki sandal kan nang segan orang mano tuh situ ya juga karena tuh dibukakan sedikit supaya kau jalur tuh masuk nang datang dari muka sini masuk kau ke belakang tapi ada jalurnya nang dibuka kan selama ini pul lawan sajadah sab bertaan diaturakan begamat. Nah nang di situ jangan diandaki sembahyang mungkawa kenapa bukan memagat sab bukan apa karena ini sagan jalur itu aja dan jalur amun pian andaki sembahyang di situ pasenan datang tadude melihat ada orang sembahyang behiga naik pulang lalu kada kawa lagi ke belakang. Nah ini supaya ke belakang tuh nyaman gitu. Nah Masya Allah kita nang kayak ini pun masih merasa kurang. Jadi nah paham telah jadi begamatan aja pian pokoknya yakinakan dulu bahwa satu kita ulun petugas pian satu kedada insya Allah nah kita pianlah awas masuk surga mungkadam bawai kami bahwa kalau pian lah nak masuk hadang lo je pian aku ini jadi masuk surga karena mengaji maka pengajiannya ada petugas aku mencari petugas dulu. Nah, kami pun punya masuk juga insya Allah membawa pian juga jadi kita mau kumpul dulu hanya masukkan biar aja beda dari kawai bebuhan pian ini kata pika 7 jualan bebinian dan beda dari itu kata pika 7 dah tapi pika 7 juga sedikit dah satu kelompok aja kita jadi sama-sama karena ada wayahnya nang ulun mbah ya tang tuntong pengajian pacul bulang pacul gamis pacul tapeh pacul baju nih sisa kaos kapok cawat turun lon ngana turun kemana kah turun lihati ngun kada melihat kada kawa lihati oke ini sambil berokok kena nah kacamata hirang bungulnya jurang nih itu malam bah kacamata hitam iyalah. Nah itu supaya diketahui aja panglang jadi kalau ada nang cacat tadi nang diistimewakan memang khusus baginya kada kawa itu darurat sudah minta rela terlambat sedikit pengajian nampihnya. Jadi mudah-mudahan kita sama-sama saling membantu yang jelas pijakan kita kada hendak mengganggu orang kita kada hendak mengganggu lalu lintas kita kada hendak mengganggu jalan umum jalan orang tapi kita membijakinya supaya orang jalan kita jalan orang nyaman kita nyaman supaya sama-sama jangan sampai keadaan majelis kita ini model kayak kayak pak iyanya nah kada kita bakal kalah aja artinya namanya bagusnya aja namanya baiknya aja tah namanya bagusnya namanya baiknya alhamdulillah tah lah minta rela minta ampun dunia akhirat ulun dan petugas yang jelas banyak salah banyak kekurangan pian tuh insyaallah ngaran gen pian datang paksa diaturakan dinyamanakan dilancarakan cuma kayak ini pang keadaan kami jakanya kawa ulun sebuting aja minta lontuan umat karatak
tahu lama umat melebari adalah epet itu minta aja nih begonol kalau gambar tuh. Nah jakannya ulun nih dibari pian kelebihan jadi nang masjid ini tanahnya ulun urak gitu nah begonol batu pada parkir jalan masuk ulun umat manjuran epet aja kalau urak ya urak di jum mudahan minta rela minta ampun itu dulu yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan kita jangan kada lupa lagi bersalawat kepada Rasulullah SAW dan menjaga mentong daripada menyambati orang, hati daripada mengingat-ingat akan kejahatan orang. Mudah-mudahan Allah bimbing kita berkat Rasulullah SAW agar kita selamat dunia dan akhirat. Afdhalul